Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün nefis bir tavada börek yaptım. Peynirleri içinden akan, harikulade ama evde kalmış, sertleşmiş bayat ekmeklerle yaptım arkadaşlar. Nasıl yaptığımı merak ediyorsanız hadi buyurun geçelim tarife. Çünkü çok lezzetli, mis kokulu bir ekmek oldu. Şimdi hemen tavamıza 2 su bardağı sütümüzü alıyoruz. Altını yaktık. Sütümüz biraz ılınacak. Çok kaynatmayacağız, sadece ılıtacağız. Sütüm ılındı. Kaynamadı ama kaynamaya yakın. Hemen bir bütün ekmeğimi küp küp doğradım. Ekmeğim 2 günlük bu arada. Taş gibi bayağıca kurudu. Şimdi bu sütün içerisinde birkaç dakika emdiriyorum ekmeğe sütü ve yumuşatıyorum. Altını kapatıyorum şu an artık. Güzelce bastırarak, sütü emdirerek, hemen emdi de zaten sünger gibi gördünüz çünkü çok bayat ekmekti. Ekmeğimi bastırıyorum. Birkaç dakika ılınmasını bekleyeceğim. Şimdi ekmeğimizi hemen bir cam kasenin içerisine alıyoruz. Ekmeğimizi kasemizin içerisine aldık. Güzelce spatulamızla iyice bastırıp eziyoruz. Hamur haline geliyor iyice. Tam 1 adet ekmek var burada. Kurumuş, bayatlamış ekmeklerinizi atmayın arkadaşlar. Çok leziz oluyor ve değerlendirilmiş de oluyor aynı zamanda. Şimdi hemen ben 1 çay bardağının yarısına kadar sıvı yağımı koyacağım. Bu sefer ayçiçek yağı koyuyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 1 adet yumurtam var. Yumurtamı koyuyorum hemen. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da şeker koyacağım. 1 paket de hamur kabartma tozu. Hamur kabartma tozunu sakın unutmayın. Bu önemli. Tekrar çünkü biraz un da ilave edeceğiz. Şöyle bir ilk etapta koyduğumuz malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra koyacağım un miktarını açıklamalarda yazacağım. Tam olarak koyacağım. Çünkü farklılık gösterebiliyor biliyorsunuz. Hasadına ve markasına göre. Şu an 1 su bardağı unumu koydum. Şöyle güzelce bir karıştıracağım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Zannediyorum 1 su bardağı daha isteyecek un. Hemen şöyle bir yarım su bardağı daha ilave ediyorum. Spatulamı çıkarıp artık elimle karıştırmak istiyorum. Ellerimi güzelce yıkadım. Çünkü kıvamını daha iyi anlayacağım bu şekilde. Tam tamına 3 su bardağı ilave ettim. Ama hala istiyor arkadaşlar. Tekrar koyuyorum. 4. su bardağım oldu. Dediğim gibi alacağı tam rakamı finalde bittiğinde açıklamalar bölümünde yazacağım. Şimdi hamurum biraz toparlandı. Şimdi burada ayıklamış olduğum 2 avuç maydanozum var. Maydanozumu da hemen hamuruma ilave ediyorum. Güzelce yoğuruyorum. Her yerini maydanoz kaplansın istiyorum.
Hatta ben şimdi artık bunu biraz tezgaha alıp tezgahta yoğurmak istiyorum arkadaşlar. Tezgahıma biraz un serpiyorum. Ve hamurumu tezgahıma alıyorum. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar daha güzel bir hamur elde ederiz. Umarım görünüyordur. Bugün farklı bir açı kullandım çünkü. Tezgaha biraz un serpmeyi unutmayın. Bu işimizi kolaylaştırıyor. Şöyle hemen elimdeki yapışıkları da atayım. Çünkü elde eğer hamur kalırsa yapışmayan hamur yapışır. Şu an öbür elinde görüyorsunuz hiç yapışmıyor, gayet güzel. Bir 3-5 dakika güzelce yoğuracağım. Hem maydanozları her yerine girmiş olacak hem de hamur çok güzel özdeşleşmiş bir hamur haline gelecek. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi kasemizin içerisine koyuyoruz. Bir 10 dakika dinlensin. Evet arkadaşlar, hamurum güzelce dinlendi. Hemen tezgahıma alıyorum. Biraz un serpiyorum tekrar. Şöyle birazcık daha yoğuracağım. Çok güzel, yumuşacık, açılan bir hamur olmuş zaten. Mayalı değil ama içinde süt olduğu için ve hamur kabartma tozu olduğu için yumuşak ve güzel olmuş. Hazır hemen. Bu hamurla isterseniz poğaça yapabilirsiniz. İsterseniz börek yapabilirsiniz ya da şimdi benim yaptığım gibi tavada güzel yine ekmek tarzı peynirli bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Yine biraz un serpip merdanemle hafiften açacağım. Şöyle ileri geri merdane ile çok kolay. Hemen tersini çeviriyorum. Güzel bir hamur olmuş zaten. Gayet kolay oluyor gördüğünüz gibi. Umarım görebiliyorsunuzdur. Açım iyidir. Tekrar ters çeviriyorum. Gayet kolay açılıyor. Çok fazla inceltmeyeceğiz zaten. Hafif. Bu kadar açmak yeterli. Şimdi benim böyle bir 70-80 gram kadar beyaz peynirimi rendeledim. Tam ortasına koyuyorum. Sonra uçlardan kapatıyorum. Tekrar beze haline getiriyorum. Kapattığım bölümünü alta alıyorum. Ve hamurumu bir daha açıyorum. Çok fazla hırpalamadan. Bu kadar basit. Çok da güzel bir hamur oldu. Lezzetini anlatamam size. Ben çok sık yapıyorum çünkü. Malum sürekli hamur işleri, yemekler yapınca bizim evde biraz ekmekler bayatlayabiliyor, kalabiliyor. O yüzden ben bu şekilde değerlendiriyorum. Bu kadar açmak yeterli. Şimdi tavamı yağlayacağım. Yağlanmış tavamı alacağım. Tavamın ölçüsünü de açıyorum. Tavamı yağlayıp üstüne alıyorum. Tavamı ocağıma aldım. Hemen altını biraz kısa yakın alıyorum. Orta kısık ateşte. Altlı üstlü kontrollü bir şekilde güzelce pişireceğim. Ve nefis ekmeğim hazır olmuş olacak. Çok güzel oldu hamurum. Çok da kolay hazırladık gördünüz. Altı pişsin bir 3-5 dakika sonra ters düz edeceğiz. Kontrollü olarak bir 7-8 dakika güzelce kısık ateşte sanki tava böreği yapar gibi pişirdim. Şimdi ters düz edelim bakalım. Evet. Nefis bir şekilde pişmiş. Hemen diğer tarafını çeviriyoruz. Burası
kat kısmı arkadaşlar. Kapattığımız bölüm. Şimdi bir 7-8 dakikada alt taraf pişecek. Sonra servis edeceğiz. Bayağı bir zaman geçti arkadaşlar. Şöyle hemen kapağını açıyorum. Biraz fırçamla yağ sürüyorum. Çok güzel pişti. Nefis koktu. Şimdi hemen alıp biraz ılıtalım. İlk sıcaklığı gitsin ve iç dokusunu bir de görelim. Şimdi biraz ılıttık. Çok fazla bekleyemiyorum çünkü video çektiğim için. Ama siz mutlaka iyice ılınmasını bekleyin. Fırından yeni çıkan ekmek gibi çok sıcakken kesmeyin. Keserken bile şu an elim biraz yanıyor. Ama size göstermek istediğim için bir an evvel ancak bir 5 dakika bekleyebildim. Dilimleri istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Evet, bugün de bir tarifimizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi harikulade tavada ekmek karışımı bir börek yaptık. Peynirleri içinden eriyen, çok nefis, yumuşacık, çok lezzetli ve gerçekten geri dönüşüm açısından bu tip tariflerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dünyada milyarlarca ekmek, hele Türkiye'de çok sokaklara atılıyor, çöp oluyor ve bu kadar açlık, bu kadar sıkıntı varken bu ekmeklerin, bu yemeklerin atılmasına gerçekten çok üzülüyorum. O yüzden mümkün olduğu kadar bu tarz sıfır atık ve geri dönüşüm mutfağına da yer vermeyi seviyorum. Ben gerçekten haftada 1-2 mutlaka yapıyorum. Çünkü dediğim gibi çok video çekiyorum, çok hamur işleri, yemekler yapıyorum ve ekmeklerim artabiliyor. Dolayısıyla bu şekilde ve farklı tariflerle mutlaka değerlendiriyorum. Umarım siz de tarifimi beğenmişsinizdir ve evlerinizde mutlaka denersiniz. Tarifimi beğendiyseniz eğer videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olup o abone ol butonun yanındaki zil butonuna basarak bildirimleri açmanızı sizden rica ediyorum. Bildirimleri açtığınız zaman her paylaştığımız video, tarif hiçbir şekilde kaybolmadan size bildirilir. Bu önemli bir ayrıcalık ama aynı zamanda bizlere de destek olmuş olursunuz. Bana desteği sürdürmek istiyorsanız, bu tariflerin daha çok artmasını, devamlı gelmesini diliyorsanız eğer, sosyal medyalarınızda tariflerimi paylaşırsanız videolarımı ve ufak da olsa, emoji de olsa yorumlar yapıp videolarımı beğenirseniz gerçekten size minnettar kalırım. Bana çok büyük bir destek olmuş olursunuz. Çok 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 teşekkür ediyorum sizlere beni bu dakikaya kadar izlediğiniz, yalnız bırakmadığınız ve destekleriniz için. Hepinizi seviyorum, sevgiyle öpüyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Bay bay.